Cɛayeb ɣari ij liḥsas iṣbeḥ, itban-ayi-d labas nneɣ iqarreb. Wa si minzi ɣa negg labas qaɛ a si lustad lmuḥtaram? Wa ntira Kilina, wa ntira tirsi, minzi ɣa negg labas? Wa aji ɣarneɣ naytati lkenz di lgaraj. Lkenz di lgaraj? Subḥan Llah a Si Remḍan. Rxaḍar-inu zi lebda iqqar-ayi ɣa weddi qa lgaraj, zzay-s i ɣa ggeɣ labas. In ca Llah, in ca Llah ya Rebbi. Iwa zid, kemmer-ayi. Hwack ad tseyqeḍ fus-a. Seyq-it mliḥ. Zid a Si Remḍan, kemmer. Nniɣ-ac naytati lkenz di lgaraj. Iwa ixeṣṣ a t-id-nejbed, yak? Ixeṣṣ-aɣ a s-neḥfaḍ. Tḥefḍeḍ ca n Lqur'an? Cwayt. Iwa d Rebbi d-nnaɣ ca n nnefq iḥsen. Cemma twarit. Wi ccafen mliḥ. Uxyar mani ɣa neḥfar? Aǧi nesriɣ zi Remḍan, nesri tani isuraf zi huwa. Aqc da ɣa neḥfar. Yalla beɛɛed. Yak a Buxya, yak. A tettuḍ rxar i d-ac ggiɣ, yak? Man lxar i teggid, man lxar? Ad nsi ma d-ac ṭṭaṣu. A muk ubardi, a nekkar lxir. Ɣa iḍennaḍ uciɣ-ac propina, tettut. Propina, 7 duru, propina 7 duru. Wa si ɣur teqwa ca ɛicata. Ha, ɛicata. Ma ɣa wic ismercen ɛicata a kubardi, wa tǧibu d nnec. He, ɛicata, ɛicata, wic t-iselmen wa tǧibu d nnec. Aɣawam, awa s-tjumbu di kuzina-inu. Waxxa, waxxa. Ḥfaḍi. Aryaḥ, aryaḥ, aryaḥ a xali Ḥusayn, aryaḥ. Aryaḥ, qabel a tani di ctcti nneɣni ad teffeɣ lkenz n tidet. Cɛayeb, wa da yeqqar ca belli lḥulm-inu yetḥeqqeq. Yetḥeqqeq. Ad tẓaḍ lḥulm i ɣa yetḥeqqeq rxu mara yeɛni ca n tecti. A xali Ḥusayn, Allah yarḍi ɛlik. Qabel a tani ca n tecti nneɣni ad teffeɣ lxwar lḥal. Nniɣ-ac ḥfaḍi. Wa sqam xaneɣ, ma xsed yesbur imdani. Aqc ḥfar. Ḥfar. La, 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 uyu, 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 uyu. Buxya. La. Buxya. Buxya. Yu, yu. Buxya. La, la, la. Buxya. Yu, Buxya. Buxya. Allah, Buxya igga labas. Ca n rxar n pétrole tufit a Buxya. Itfuḥ marra. Ddur dda Saɛudi. Tuɣa ntra ɣa yic Buxya rxu, ntra ɣa Ccix Zayed ben Buxya. Ɣa isqam zi tḥuja-ya. Ma ɣa di tcen man yeǧǧa rkenz niɣ akken uṭḥiɣ da. A Si Ḥusayn Escobar. Cɛayeb, wa ma yetɛna di Ben Ɛisa Escobar, ne? Awanita d uma s ameqqran Ben Ɛisa Escobar, sqawaha. A Si Ḥusayn Escobar, a nec seqsa xafi umac Ben Ɛisa Escobar, qa yessnay mliḥ. Qa rxuc lmuckil i teggid, rumi tejjid Buxya ad yeɛbar. Qa yeɛbar isuraf n Buxya bḥra ttaqaḍ tnayen isuraf si Juɛran n Remḍan. Aqc ta wa di tfekkaɣ ca. Ma xafi sqam dani, di tcen man yeǧǧa. Cɛayeb! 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 Buxya-inu! Wic iggin ammu? Beẓ yemma-m a Ɛicata! Ɛemma tuḍi tqarab ɣa baba-s n ṭawa-inu tesrit. Ay jabbi yemma-m a Ɛicata! Aqc umi qqan cway Ɛicata. Aẓri a Si Remḍan, ama ɛlik i tiwid Ɛicata. Ili taɛbuc di lḥesran ad yeǧǧi da beɛda.